Hujan deras disertai dengan angin kencang yang melanda kota Bogor, Jawa Barat membuat sejumlah atap rumah warga berteberangan. Kencangnya angin juga membuat sejumlah pohon tumbang. Selain menyebabkan atap rumah warga terbang dan juga pohon tumbang, hujan deras dan juga angin kencang juga membuat tiang listrik ambruk. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Data sementara dari BPBD Kota Bogor, ada 19 rumah di Kelurahan Kencana yang atapnya mengalami kerusakan. Pohon tumbang jenis rambutan itu menimpa tiang listrik yang mengakibatkan satu balkon rumah warga terdampak bagian atap. Tapi terus kami lakukan penelusuran, bisa bertambah dan bisa tetap. Tim terus melakukan penyusuran pasca hujan disertai angin tersebut.